Seo Gaelscoil Raifteirí inniu. Seo an suíomh ina raibh Gaelscoil Raifteirí nuair a thosaigh sé sa bhliain 1983. Agus cén bhaint atá agat le Gaelscoil Raifteirí? Bhuel, tá mé ag obair le Conradh na Gaeilge le blianta, blianta fada. Bhuaigh muid Comórtas Glór na nGael i bhfad siar, 1973, agus chun é sin a bhuachaint bhí orainn a lán rud a dhéanamh. Now ceann de na rudaí ná naíonra Gaeilge a bhunú. So bhunaigh muid an naíonra Gaeilge agus bhíomar ag rá ansin, bhuel, de bhrí go mbeidh na páistí ag dul ag an naíonra beidh siad ag éileamh b'fhéidir bunscoil Gaeilge amach anseo. Tháinig mé féin isteach mar chathaoirleach ar an chraobh agus shocraigh mé 3 rud a dhéanamh agus ceann acu ná iarracht a dhéanamh, iarracht amháin eile a dhéanamh bunscoil lán-Ghaeilge a bhunú. So eh chuir mé cruinniú poiblí ar siúl agus tháinig, tháinig slua maith, bhí slua maith i láthair agus chuireamar coiste ar bun, mé féin agus Art Ó Súilleabháin agus Anthony Mac Amhlaigh. Ach bhí, cé go raibh sé beag, bhí an coiste sin an-mhaith agus thugamar faoi an scoil a bhunú. Ní raibh foirgneamh againn, ní raibh múinteoir againn, ní raibh cead ón Roinn againn scoil a bhunú ach san am céanna chuir na tuismitheoirí isteach agus chláraigh siad. An áit a bhfuaireamar ag an deireadh ná an scoilín bheag ina mbíodh scoil Protastúnach i bhfad roimhe sin. Bhí sé tite as a chéile, derelict dáiríre, agus bhí ar na tuismitheoirí agus daoine ó Chonradh na Gaeilge dul agus é a ghlanadh amach agus just mar eolas duit, mar cailín óg anois, seo an scoilín i dtosach, níor mhaith leat a bheith ag dul ansin. Tá sé an-bheag. Tá sé an-bheag. I gcomparáid leis an scoil anois. Yeah, I know, scoil álainn againn anois. Bhuel, tháinig mise go Scoil Raifteirí i mo chéad phost ann. Bhí mé fostaithe mar mhúinteoir ach bhí mé mar phríomhoide chomh maith. Bhí 15 páistí sa scoil, bhí beirt acu i Naíonáin Mhóra agus bhí an triúr dhuine dhéag eile ansin i Naíonáin Bheaga. Is cuimhin liom go mór an chéad lá a bhí againn i Scoil Raifteirí. Bhí muid sa seanscoil Protastúnach, an áit a bhfuil an leabharlann inniu. Bhí an seomra lán le daoine, so ní raibh ach seomra mór agus seomra bheag. Bhí an-chuid tuismitheoirí ansin agus bhí muidne ag suí ar na cathaoireacha agus bhí gach duine ag caint le chéile. Bhí aithne mór ag gach duine ar a chéile. Bhí aithne agam ar na daoine a bhí ar an mbus mar bhí siad liom sa naíonra cheana féin agus bhí muid uilig ag dul isteach ar an mbus. An rud is mó a bhí le déanamh agam ná Gaeilge a chur chun cinn le páistí ar bheagán Gaeilge agus mhothaigh mé é sin fíordheacair, bhí mé an-buartha faoi agus bhí go leor turaisí agus bhí go leor cuairteoirí agam, go háirithe cuairteanna ón chigire, Proinsias Ó Maolmhuaidh ag an am agus bhí sé an-séimh, cneasta agus gach rud mar sin agus thug sé an-tacaíocht dom ach bhí mé an-buartha mé féin faoi agus bhí mé liom féin, ní raibh aon múinteoir eile ann, ní raibh aon fón sa scoil. Agus ansin tháinig muintir Mháire Uí Thuathail. Níor thuig mé an na buairteanna ar fad a bhí ag Máire Treasa romham so tháinig muid isteach neamhurchóideach an bheirt againn i ndáiríre. Ceapaim go raibh mé sa seomra níos lú don bhliain sin. Ach chomh maith le sin ní raibh aon rud againn ach rud amháin a bhí againn ná 100% tacaíocht ó na tuismitheoirí ar fad. Ní dhéanfaimid dearmad go deo air agus bhíodar de shíor ag bailiú airgid nó ag fiafraí dínn céard a bhí uainn agus lánsásta é a thabhairt dúinn. An raibh an suíomh sin oiriúnach le haghaidh scoile? Is cuimhin liom lá amháin feighlí leanaí ag bailiú na páistí agus bhíodar amuigh, ní raibh an áit super mór in aon chor ach anyway is cosúil go raibh sé ag cur báistí nó rud eicínt agus bhí an leaid seo b'fhéidir naíonáin shinsearacha agus é lán Mar a bhíonn. Ón rúitín go glúin. Ó bhun go barr. Ó bhun go barr clúdaithe le puiteach. Agus an ide béil a fuair mé, cén bealach a thógas mé abhaile é go dtí an máthair agus mar sin de agus dúirt mé, bhuel sure ní orm an locht 'cause sin an áit atá acu agus. Ghlac sí léi sin agus d'imigh sí léi, bhí sé deacair. Bhí luch sa seomra, sa seomra mhór sin sa seanscoil Protastúnach agus bhí sé ag rith timpeall an seomra. Now ní raibh clue dá laghad againn go raibh luch ann ach chuir Máire Treasa muid ag suí ar na boird, ar na cathaoireacha, so ní raibh mórán sábháilteachta ar aghaidh ansin, bhí muid ar sceitimíní toisc go raibh an luch, go raibh an múinteoir ag rith timpeall an seomra. Fuair sí é agus chaith sí amach an doras é. ach bhí muid ag ceiliúradh ar na ar na boird go raibh an luch amuigh an doras so bhí sé an-ghreannmhar. Cad é a rinne sibh nuair a d'fhás an scoil? Bhuel, de réir mar a chuaigh an scoil ar aghaidh bhí méadú ag teacht air chuile bhliain agus breis daltaí agus mar sin de agus bhí breis seomraí ag teastáil, ní raibh ní raibh aon spás so bhí Máire Treasa an príomhoide anseo de shíor ag lorg breis spáis so fuair muid seomra réamhdhéanta gan mórán stró go bhfios dom, agus cuireadh, bhí sé sin lonnaithe taobh thiar den scoil, agus an bhliain ina dhiaidh sin bhí, fuair muid iasacht seomra réamhdhéanta eile a bhí ag Naomh Uinseann de Pól. Bhí seomra réamhdhéanta Naomh Uinseann de Pól anseo. Bhuel, thosaigh mé i nGaelscoil Raftery i 1986. Tháinig mé ó Bhaile Átha Cliath agus bhí cúlú eacnamaíochta ann ag an am agus bhí mé thar a bheith sásta post a fháil i nGaelscoil Raftery. Ní raibh aon scoil buan ann ag an am sin, faraor. Bhí muid ag bogadh ó áit go háit. Thosaigh mé i 1986 i seomra réamhdhéanta taobh thiar den seanscoil Protastúnach agus bhí mé ansin ón mí na Nollag go dtí mí Meitheamh le rang Naíonáin Bheaga. Bhí 2 seomra ranga sa phailliún leadóige anseo. An bhliain dár gcionn bhí mé ag múineadh i bpailliún leadóige in aice leis an scoil Protastúnach agus bhí mé ansin le grúpa de pháistí i Naíonáin Mhóra ach bhí fadhb ansin mar bhí múinteoir rang a haon taobh liom agus bhí lanndairí idir an mbeirt againn, a bhí an-íseal. Agus mar gheall ar sin bhíomar ag tógáil turasanna ag múineadh. So bhí mise ag múineadh ar feadh tréimhse agus na páistí i rang a haon ag scríobh agus ansin a mhalairt a tharlódh. Samhlaigh, bhí orainn seomra amháin, spás amháin a roinnt ina dhá leath so chloisfeadh an múinteoir a bhí taobh amháin den deighilt, múinteoir eile agus na páistí. Ní raibh sé oiriúnach in ár, but ghlac muid leis agus rinne muid ár gcuid. Chuaigh muid go dtí an Pavilion Leadóige le Páraic Ó Láimhín agus bhí seisean againn i rang a dó agus i rang a trí. Agus leathbhealach tríd rang a trí Chuaigh muid go dtí an áit, go seomra éigin faoi DH Burke's ag an am agus is seomra dorcha a bhí ann, ní raibh mór, ní raibh fuinneog ar bith sa seomra agus ní raibh clós againn so ní raibh muid ábalta dul amach ag an, ag an, sa seomra sin. Bhí rang anseo freisin agus gruagaire. Timpeall ar 85, 86 bhí áit eile againn, ionad eile thíos fán bhaile, Clipso Hairdressing agus bhí sé taobh leis an Connacht Telegraph. So bheadh na fir a bhí ag obair ar na páipéirí nuachta ag éisteacht leis an chomhrá i nGaeilge agus na rangannaí mataí agus gach rud ón áit a bhí in aice nó taobh leo. Now bhí an áit ina raibh siadsan ag súgradh go huafásach freisin ar chúl. Bhí gach duine ag caitheamh an brúscar isteach san áit ar chúl den seomra sin. Bhí sé just uafásach, lofa agus bhí na tuismitheoirí an-trína chéile faoi. Ní raibh an dromchla ar an urlár i gceart, bhí an deannach ón urlár ag teacht aníos agus is cuimhin liom ag dul síos chun na rollaí a dhlí agus bhí an múinteoir bocht, Páraic Ó Láimhín, ansin agus ní raibh sé in ann breathnú amach tríd na spéaclaí agus bhí a chuid gruaige lán le íol agus lán le, bhí na páistí lán le stuif, bhí puiteach acu san áit eile ach bhí, bhí íol agus bhí stuif bán ar fad, bhí siad clúdaithe leis mar gheall ar an urlár agus ag bogadh dtí na cathaoireacha agus mar sin. Ach bhí na coinníollacha oibre uafásach. Bhí brú curtha orainn imeacht as an áit ina raibh muid mar bhí an suíomh sin ag teastáil, bhíodar chun an leabharlann mór a chur suas ansin. Bhí a lán cruinnithe agus bhí a lán buairteanna agus gach rud. It was an chéad uair, ceapaim, a chaoin mé faoi Scoil Raftery. Bhí mé chomh buartha sin. Tháinig Cathaoirleach an Chomhairle Contae chugam agus dúirt sé. go raibh an áit ag teastáil, an áit a raibh an scoilín bheag sin, go raibh sé ag teastáil i gcomhair leabharlann nua agus bhí orainn imeacht. So bhí muid thar a bheith buartha. Bhí orainn imeacht thar Nollaig, ní raibh áit ar bith againn go dtiocfadh na páistí ar ais ann ach mar dúirt duine éigin liom ansin, crisis management atá i gceist anois. Fuair muid an sean-scoil de Scoil Naomh Pádraig ar an mbaile agus bhog muid síos ansin agus bhí sé iontach mar bhí na seomraí ar fad le chéile, bhí áit súgartha agus bhí, ní raibh ann ach leithreas amháin san áit sin ach chuireadar 2 leithreas eile lasmuigh den scoil agus le haghaidh an am sin agus bhí an cumann sóisialta in aice leis so bhí seomra eile ansin so chuidigh sé sin go mór linn. Bhí an scoil ar fad sa dá fhoirgneamh seo ar feadh bliain. Ag tús rang a 4 chuaigh muid go dtí Club Naomh Gearóid trasna an bhóthair den séipéal. Ní seomra buan a bhí ann, bhí orainn gach rud sa rang a chur ar ais ag deireadh an lae toisc go raibh sé in úsáid don oíche agus gach maidin bhí orainn é a chur le chéile arís. Bhí sé iontach ach ní raibh aon aireoir againn agus bhíomar, bhí orainn é a ghlanadh chuile thráthnóna mar bhí múinteoir damhsa eile ag teacht isteach agus ansin bhíodh sé úsáidte mar chlub na n-óg agus ar club Agus bhí na ranganna ballet ann. Yeah, there was áit amháin but there was áit eile bhí sé mar áit n-ól so bheadh orainn an glanadh a dhéanamh gach maidin Luan sular thosaigh an múinteoir a bhí ann ag an am. Bheadh na gloiní salacha. Ní bheadh na múinteoirí na linne seo ag cur suas leis sin tá mé a rá. Ceapaim gur go raibh muid mar chlann ag dul ar aghaidh leis an leis an scoil seo ach ní raibh scoil againn so bhí muid cosúil le aisteoirí. Bhí muid ag glacadh páirt i Slógadh agus ag déanamh an Chéad Chomaoineach agus an Cóineartú agus ag glacadh páirt i Lá Fhéile Pádraig agus rudaí mar sin. Ach ní raibh an aitheantas sin againn gur go raibh muid mar scoil toisc nach raibh foirgneamh againn. Bhí muid timpeall an baile mór ach ní raibh muid le chéile. Ach bhí bhí muinín ag gach duine sa scoil seo agus bhí muid mar chlann. I bPáirc an Aonaigh, an raibh sé deacair an suíomh sin a fháil? Bhuel, bhí sé an-deacair an suíomh sin a fháil. Bhí cúpla roghanna de suíomhanna faighte amach ag daoine, bhí obair déanta acu air. Ceann de na suíomhanna ná suíomh thíos in aice le leis an áit ina bhfuil Roadstone i láthair na huaire. Ceapaim go raibh suíomh eile freisin i bhfad taobh amuigh den bhaile mór ar Bhóthar Bhaile an Róba ach na fadhbanna a bheadh leo ná go mbeadh siad rófhada ón ón bhaile mór agus ní raibh an ceann i Roadstone oiriúnach chor ar bith. Bhí brú dhá chur ar na daoine i gcumhacht. Fuaireadh amach ar aon nós go mbeadh muid in ann an ceann sin a bheadh i lár an bhaile mhóir, suíomh an-deas, Páirc Faiche an Aonaigh nó Páirc an Aonaigh a fháil agus bhíodh sé sin le haghaidh na haontaí fadó nó bheadh sé mar spás glas freisin nuair a bheadh daoine ag teacht isteach le seóanna difriúil mar shampla an sorcas agus rudaí mar sin. Bhí níos mó ná 5 acraí ann so spás an-mhór ach bhí. duine agus bhí b'fhéidir daoine ón bhaile mór nach raibh sásta. An fear a chuidigh linn chun an, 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 a rinne an margadh chun an talamh a fháil le haghaidh an scoil polaiticiúil ná an tUasal Pádraig Ó Floinn, Aire Comhshaoil ag an am, agus sin an chaoi a fuair muid an suíomh. Agus ansin bhí orainn na, na seomraí réamhdhéanta a fháil freisin, a bhí an-chostasach. Ba mhór an costas é ag an am ach bhí muid iontach sásta. I mí Feabhra an bhliain sin i rang a 4 chuaigh muid go dtí Páirc an Aonaigh sa sa suíomh ina bhfuil muid anois agus bhí seomra réamhdhéanta againn ar an suíomh sin agus bhí muid go léir le chéile agus don chéad uair riamh bhí clós againn. Bhí clós againn agus bhíomar le chéile. Bhí seomra foirne againn don chéad uair agus bhí sé sin go hálainn ar fad. Ar an lá mór seo i stair. Scoil Raifteirí, séard an chéad rud ba mhaith linn a dhéanamh ná beannacht Dé a lorg ar an suíomh seo agus ar na seomraí ranga seo. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil do na daoine atá ar an mbord i láthair na huaire. Agus ba mhaith liom bláthanna a bhronnadh chomh maith ar Mháire Bean Ní Shúilleabháin, Leas-Phríomhoide na scoile. Nóirín de Búrca. Niamh Nic Osraí. Nuala Ní Láimhín. Bríd, bhí do bhosca anseo. Sinéad Ní Dhomhnaill. Tháinig Art Ó Súilleabháin isteach mar chathaoirleach an bhoird, an chéad bhord, agus bhí sé iontach mar chuir sé an-bhéim ar chúrsaí teicneolaíochta agus tá sé sin ann go dtí an lá atá inniu ann sa scoil, chuir seisean an bhunchloch síos. Is mise Art Ó Súilleabháin agus bhí mé ann nuair a bunaíodh an scoil ceathracha bliain ó shin anois. Bhí an scoil ar dtús thuas ar láthair go bhfuil an leabharlann tógtha air anois agus bhí rangannaí scaipthe i ngach áit, bhí siad thíos staighre i nGruaigeadóir, bhíodar thart ar an mbaile uilig go dtí go bhfuair muid suíomh ina bhfuil sibh anois. Now, bhí muid ar an suíomh sin ar feadh tamaillín i bprefabs ach faoi dheireadh fuair muid an scoil nua ach bhí sé tábhachtach go bhfaigheadh muid an suíomh mar theastaigh uainn an scoil a choinneáil ar an mbaile agus tá muid buíoch do na polaiteoirí. Chaith mé go leor bliantaí mar chathaoirleach ar an mBord Bainistíochta ina dhiaidh sin ach bhí áthas an domhain orm nuair a tháinig an suíomh nua mar bhí fhios agam go dtiocfadh an scoil go gairid ina dhiaidh sin. Ach tar éis tamaill iarradh orm dul ar ais arís mar chathaoirleach so chuaigh mé ar ais agus d'fhan mé ann ar feadh thart ar 20 bliain. Bhí orm a lán rud a dhéanamh cosúil leis an scoil nua a thógáil, rud an-mhór. Cathain a tógadh an foirgneamh seo? Tógadh an foirgneamh seo thart ar 25 bliain ó shin. Bhogamar isteach agus bhíomar, bhí an áit an-mhór agus bhí na seomraí ranga i bhfad níos mó ná mar a bhí na seomraí réamhdhéanta. Bhí seomra ríomhaireachta againn, bhí halla ollmhór againn agus bhí spásanna agus áiteanna stórais againn nach raibh ann againn roimhe sin. Thosaigh freisin an forbairt á dhéanamh ar an bpáirc peile ar chúl na scoile. De réir a chéile thosaíomar ag druidim i dtreo an teicneolaíocht agus fuaireamar cláracha idirghníomhach i chuile seomra ranga de réir a chéile. Oh my God, tá gach rud athraithe ar fad anseo. So, cathain a bhí tú mar rúnaí anseo? Tháinig mé anseo ar an chéad lá de mí Meán Fómhair sa bhliain 1997. Sin beagnach 27 bliain ó shin. Ach ní raibh mé in oifig galánta mar seo nuair a tháinig mé. Bhí mé i gcró beag déanta de adhmad thall sa chlós, tá sé ansin fós ceapaim, agus bhí ins an oifig a bhí a bhí agam, bhí cúinne amháin le haghaidh an tae, le haghaidh na múinteoirí, ní raibh aon chistin álainn acu. Agus tusa, Laura? Thosaigh mise anseo tar éis briseadh na Samhna in 2012 so tá mé beagnach 12 bliain anseo. Beagnach chomh fada liomsa. Cinnte. An chéad lá a thosaigh mé, dúirt Máire Treasa liom, beidh na cruinnithe tuismitheoirí ar siúl i gceann coicíse ó shin. Ó, Laura. So an chéad tasc was na cruinnithe agus na amantaí a eagrú agus bhí mé ag cur allais mar níl clue agam, níl clue agam faoi na múinteoirí ag an mar chéad lá nó clantaí nó páistí nó aon rud ach bhí teimpléid an-mhaith fágtha leatsa, yeah, so it was an-mhaith déanta maith, it was na múinteoirí agus na amantaí and bhí liosta agam don níor chodlaigh mé Bhí sé uafásach nightmare an t-am sin agus gach rud déanta leis an lámhscríbhinn. Cinnte, yeah, scríofa amach agus na litreacha chuig gach, chuig gach tuismitheoir agus na hamanta a coordinate go mbeadh siad á. I gceart. Bhí sé uafásach. Tá muid fós beo tar éis dó. Yeah, tá. An gceapann tú go bhfuil saol níos éasca ag Laura? Bhuel, déarfainn go bhfuil. Gabh mo leithscéal. Dia dhuit. Ó, go raibh míle maith agat. Slán. Slán go fóillín. Just Laura? Bhfuil foirm clárúcháin agat le do thoil? Ceann crua. Ó crua. Ar míle. Slán. Slán. Dia dhuit, Gaelscoil Raifteirí. Yeah, yeah, go raibh míle, yeah. An mbíonn tú gnóthach anseo? Ó bíonn. Ceapaim go bhfuil duine. Now, Adam was born in. Mar phríomhoide, cad ba mhaith leat déanamh leis an scoil? Tá rudaí ag dul ar aghaidh go hiontach sa scoil seo. Tá eispéireas foghlama taitneamhach, ilghnéitheach á cur ar fáil do na páistí i Gaelscoil Raifteirí. Ba mhaith liom níos mó béime a leagadh ar teicneolaíocht agus na scileanna a mhúineadh do na páistí, ag réitiú iad don saol agus don ionad oibre amach anseo. Sin scileanna ar nós bheith fadhb-réititheach agus ar nós a bheith ag obair mar bhall de fhoireann agus ag obair ina aonar, smaointeoireacht chriticiúil a fhorbairt agus go mbeidh siad in ann teipeadh agus foghlaim ón dteipeadh. Ba mhaith liom go leanfaidh an dea-chaidreamh atá acu leis an nGaeilge ar aghaidh agus b'fhéidir go mbeidh siad in ann an Ghaeilge a scaipeadh amach anseo ina saol féin. Dia dhaoibh a naíonáin bheaga. Cad is ainm duit? Athena is ainm dom. Agus an maith leat an scoil? Is maith liom an scoil. Cad atá tú ag déanamh? Tá mé Tá mise ag ól. Tá mise ag scríobh. Kick, siúl, behind. Cos dheis anois. Go. Kick, siúl, behind. Maith thú agus uair amháin. Bernadine, Cén t-am a thosaigh tú anseo? Ó Eoin, thosaigh mé ag múineadh fadó fadó, 27 bliain ó shin. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. Thosaigh mé ag múineadh i nGaelscoil Raifteirí i Meán Fómhair 1992 agus tá mé mar Phríomhoide Tánaisteach sa scoil ó mhí na Samhna 2020. Mothaím gur phribhléid dhomsa bheith ag obair sa scoil seo le na páistí, tuistí, múinteoirí agus foireann na scoile i gcoitinne agus ar ndóigh an Príomhoide Niamh. Thosaigh an bheirt againn sna róil atá againn timpeall an ama céanna agus tá sé go deas don bheirt againn a bheith ag tacú lena chéile. Oibríonn muid an-mhaith le chéile agus tá an cur chuige céanna againn. Tá an-athrú tagtha ar an saol ó thosaigh mé ag múineadh, ar shaol na scoile agus ar an saol i gcoitinne, ach go háirithe ó Covid. Tá béim á cur againn sa scoil faoi láthair ar an bhfolláine agus tá géarghá leis. Má tá páistí sona sásta ag teacht ar scoil, beidh an-tairbhe ar an bhfoghlaim. Cuir an turcaí. Tosaigh arís, cailín. Cuir. An turcaí an chruinneach a fás. Tosaigh arís, baby. An Spordóg ó Fhíor de Bhaile Átha Cliath agus Dó Jeaic ó Mhaigh Eo. Tá muid ag ullmhú i gcomhair Scór na bPáistí. Leanaigí ar aghaidh! Treoraíonn sé mé. Ba mhaith liom go mbeidh siad ar an eolas chomh tábhachtach is atá sé a bheith ag tabhairt aire don timpeallacht, mar shampla. An téama i gcomhair an bliain seo ná bithéagsúlacht agus ag ithe do bia féin. Ag an tús bhí an scoil an-leadránach. Anois i Gaelscoil Raftery tá Geodome, spás do na ranganna plandaí a fhás. Is áit iontach é an Geodome. Tá rang a sé ag fhás leitís an bliain seo. Tá rang a 5 ag fhás pumpkin agus an rang 4 ag fhás cucumber. Tá naíonáin bheaga ag fás suas álainn anseo, beidh siad réidh timpeall ar mí Bealtaine. Oregano anseo, tá sé an-deas. Ba mhaith liom go mbeadh siad feasach ar an na rudaí a mbaineann le dea-fholláine, go mbeidh siad in ann an tábhacht a mbaineann le gluaiseacht agus le bia sláintiúil. Thosaigh mise anseo ag múineadh i 1999, just ag smaoineamh ar bhuaigh sibh aon rud sular tháinig Ó tá corn agam anseo, yeah, sacar taobh istigh. Sean go leor cosúil leatsa. Sean go leor agus fuaireamar an bua dhá uair, 1997, 1999. An bhfuil aon rud agaibhse? Actually, you know, seo rud a thug mé liom níos luaithe, yeah. An sciath Eugene O'Shea, bhuamar freisin é sin, cúpla uair, ceapaim. So tá sé sin againn freisin. Tá sciath eile againn anseo. Ní peil atá i gceist ach comórtas rothaíochta. Ní hé an duine is tapúla ach sábháilteachas sa rothaíocht. Ceann eile don chófra. Inis dom faoi na foirne atá sna pictiúir anseo. Yeah, cúpla foireann anseo. I 2014 bhuamar Roinn B, Craobh Chontae le na cailíní. Lucy ansin mar chaptaen. Ansin 2015 bhuamar Craobh B na buachaillí. Muise tá 's agam, bhí mé ann. Agus sin na cailíní, 2019. 2019 tá m'iníon féin Cáit ar an bhfoireann sin. Bhí foireann, ceann de na foireann cailíní is fearr a bhí againn anseo. Seo buachaillí na Mini Sevens i 2016. Agus 2019. Agus 19 freisin, yeah, bhí, bhí cúpla bliain an-mhaith againn ansin. Bhí ceann eile i Kilmaine. So, comhghairdeachas. Go raibh maith agat. Cad a cheapann tú faoi ainm nua na scoile, Gaelscoil Raifteirí? Tá mé thar a bheith sásta leis. Thug muide Scoil Raifteirí air agus sin an t-ainm a bhí ar feadh na mblianta but b'fhéidir anuraidh nó athrú anuraidh athraíodh é go dtí Gaelscoil Raifteirí agus tá áthas orm faoi sin mar cuireann sé in iúl cé atá ann. Is Gaelscoil atá ann. Is mise Stiofán Ó Móráin, iarchathaoirleach Ghaelscoil Raifteirí. Ag an am a bhíos mar chathaoirleach tharla an cúlú eacnamaíochta so bhí rudaí go dona sa tír ach d'éirigh linn 2 sheomra ranga a thógáil ar chúl na scoile, carrchlós nua agus le cabhair ón chomhairle bhaile bhíomar in ann crot a chur ar an suíomh in aice leis na páirceanna. Fiontán Ó Murchú is ainm dom. Is Cathaoirleach na scoile mé. Táim an-bhródúil gur iarscoláire Gaelscoil Raifteirí mé. An dúshlán is mó a bhí againn go dtí seo ná an Covid, ach d'éirigh linn agus táimid faoi lán seoil arís. Gaelscoil Raifteirí, ceathracha bliain ag foghlaim. Táimid ag súil go mór leis an gceiliúradh. Thosaigh mé i mo phost mar Phríomhoide anseo sa bhliain 2020, tar éis d'iar-Phríomhoide, Máire Treasa Uí Dhálaigh, éirí as, agus ba phribhléid mhór domsa a bheith ag obair mar Phríomhoide sa scoil iontach seo, áit ina raibh obair iontach ar siúl cheana féin. Ba mhaith liom rud beag amháin eile a rá. Tá's agam go bhfuil meánscoil lán-Ghaeilge nó Gaelcholáiste, go bhfuil feachtas ar siúl an ceann a bhunú i gCaisleán Bhaile faoi stiúir Emer Mayock agus Frank Ó Clochartaigh agus tuigim na deacrachtaí atá agus a bhéas acu agus tá áthas an domhain orm go bhfuil sé seo ar siúl agus guím gach rath orthu.